tuma ni nti gbe. Ma, ma nyɛla ŋun diri case shɛli. Amaa mi n-sa kuli niŋla busy therefore ka di zaya ni n gbem office. Busy? Dayaan, Dayaan, din deei yi shiri nyɛla Dayaan n-tum ma tuma. Imdad, n ku yɛn gbaagi a mi n-tuhigi a dibayi. Din deei shiri nyɛla Dayaan o tuma m-bɔŋɔ. Imdad, ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ wuntaŋ ni din lɛbi yuŋ taai. Hello. Hello. Salam alaikum. Wa alaikum salam. This is Dr. Hakim. Dr. Hakim. Eh, mani m-bala. Alaafee ka n-ka o lama. Pu shɛli bɛ ni puhi a ni a yihi maa, m bɔrimi ni yɛl a zuɣu. Ni a yihi maa nini ka chɛ pu shɛli bɛ ni puhi a ni a yihi maa, ka chɛ a ni buɣisi li. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn m-pili a zɔsuli ni a daŋ kubu. Hello? Hello? A yɛn wumda? Maa maŋmaŋ gba mi ni n nyɛvili shɛli a yɛn yihi maa. Ni lala pu shɛli bipuɣimbila maa ni mali maa, di ko n-nyɛ tahima dunia ŋɔ zuɣu. Di ko nia ka m mali a ka mali suhudoo biɛhiŋ puuni. Di zuɣu a ni puɣisi li, a ni dam n suhudoo ni dam a suhudoo. Nyɛ muli bɔŋɔ. Dog, m baŋ ba m ba. Puli maa n gba di pun kaniya ni yihili. To amaa o fabilimi yaɣi. To puri maa a ni yɛli shɛm maa zuɣu, di lahi pa din yɛn yihi yaa. Dog, m bi zaani la kpe ka lahi yɛra, Yaa baŋmi a ni yɛn varisi ba shɛm ka bɛ chɛ puli maa yihibu. Ka palila bɛ yi tam m-pɔi ka bɛ labisi ni taba farisim ba, ka di ŋmani kaman bɛ ni dam puli maa, bɛ ni kɔŋ bɛ bipuɣimbila maa. Hello? Hello? Doc? Yes? A wum ni di ya fiila shɛli maa? N wumda. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Threatened to kill me? Who are you? Bɔ ka a niŋ ma shɛm maa? A ni niŋ ma shɛm maa di gbunni, bɛ bɔ vi ka a deei ma shɛm maa? Wula ka bɛ yɛn niŋdi ma interview ka bɔri ni bɛ baŋ n mam ni nyɛ so ka a yina ti ni n ma mi ni n yɛlimi ni n ma mi n-nyɛ. Wula ka bɛ yɛn niŋdi a interview ka bɔri ni a yɛli ba a mam ni nyɛ so ka a ŋmari ba ʒiri ka lahi bɔri ni a yɛli ni a mali yurilim shɛli mali tiri ba maa ʒiri m-bala. Di pala n kala a yɔri bee binshɛɣu. N lahi ka suhudoo n yiŋ maa ni. N ni ʒi n yiŋ maa ni n suhu bi ne. Bɛ ni bɛ pa bɛ bɔri ni a shee ni bɛ gbaagi a bee bɛ bɔri ni a shee ni bɛ puhi a. N lahi ka suhudoo. A ku chɛ a ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa paai n suhuri chɛli li. A niriba kurikuri maa yim di yɛn ni n suɣil o. M bi lan bɔri ni a zani kpe n-di fiila shɛli a ni yɛri maa, domin it's baseless, di ka anfaani. To zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ, domin tum ni yɛla ni m bɔra ka m ma na beni, n na ʒini zaŋ zali kpana taɣira. Mɔra ka a pa ti maa dima fiila shɛli zaŋ jɛndi Dayaan fiila. Mura! Dayaan dam tiŋgbani. O dam biɛhigu ʒibili yɛla ni. O mi na ʒii fiila tarigi nyɛla ti yurilim yɛtɔɣa. M mi na ni maa zani a tariga ka a yɛli ma a yurilim ni nyɛ shɛm zaŋ ti ma. Amaa tuuni kam ka n yɛn tumda, m bi bɔri ni a zaŋ a nuu kpɛri puuni. Yili maa nuu ka chɛ lala issues. N yihi n nuu ka chɛli kaman wula zuɣu. Naawuni n-nya a, ka so ku tooi yɛl a ni a chɛli a ni niŋdi binshɛɣu maa. Bee fiila bɔ ka a diri shɛm maa? Wula ka a yɛn chani ka o ku n-kuri niriba lala? Wula ka a yɛn chani niŋdi lala binyɛra maa? Wula? Yaa chɛli niriba kubu kubu maa, chɛli li. M bi bɔri. M pɔi ka bi labisi one way. Amaa n yaɣi ni lan di ma fiila gama ni chɛ ka a baŋ zuɣusuŋ n-nyɛ ma. Nyini. Ni yaagi naŋgban bɔɣa ni. A di yɛn ŋmɛ ma maa, a bi mi ni m malila bua. Oh yeah. Awa wa dima fila shɛŋa. Ni bɔmbɔ. Ni miri ka lan chɛ ka n yi du muna ni ti zali diri fiila. Di zuɣu n tum taali. Gafara. Kaman di yɛli ŋɔ maa ka a dii bilivi. Kaman di yɛn yi mali pua ka a dii bilivi. Man ka pua ʒiri kaman maa maa. Ma shiri ka pua. Ma gu tuli nya. A daa chaŋ ashibiti maa ni ni a ti yi puli maa. A daa mi doctor maa ni make attempt. O ni mali shili ni o yihi li ka lan kana ti yɛli ni o ku tooi yihi puli maa. Domin ni yɛtɔɣ shɛli n-daa chɛ ka o kɔŋ puli maa yihibu maa. Imdad, m mirami kaman malaika so ŋun tam a bɔɣisapim ŋɔ zuɣu ni mira shɛm saha shɛlikam. Imdad, dabisi shɛli ni yɛn niŋ maa, luɣ shɛli polo n-kani ka a be ni, kaman danya N dolami hali a gum shee m mila wakati shɛli a ni bela ka mi a ni neeri wakati shɛli. Dabisi shɛli a ni daa yi kootu maa ni n-gari kuli yiŋa nti kpe a bedroom n-nya gbaŋ shɛŋa din sabi doya in that I love you maa. A ti a puuni ŋun daa lee zaŋ li sɔŋ maa, a ni daa yina ti bɔhi a laamba, bɛ daa bi yɛn na bi mi ninvuɣ so ŋun zaŋ li sɔŋ li. Imdad, bɔri ni chɛ ka m baŋ a ni bi so ŋun be a puuni maa, man daya. I would rather die than letting him or her die. Yɛn nyɛla ŋun yɛn zaŋ n ʒim hali di tɔɣibu ni kpanila yim n-zaŋ gu ka taɣi bi so ŋun be a puli ni ŋɔ maa. Yin kana maa yi mali shili. Ah, ya, ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, ŋun ka a nini lee tiɣi ka o ni tooi kpɛhi daya nuu ni Three Northern Region ŋɔ, ŋun ka a nini lee ku tiɣi ka o sunsuuni maa yɛli maa o bibiitali maa di nyɛla binshɛɣu din ku tooi buɣisi ŋun ka a nini ku tiɣi. Sir, n tɛha ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, ti bi lihiri tuun so m-pahila drapo promote bi so tahi Yɛmbasa station ti niŋ HIV ŋun ka nini tiɣi o yuli. Sergeant Wumpini. Ni yɛli ni bidibbil so maa, o ka viɛnyɛla o tuma shee. Security din tu ni security biɛɣu nyɛ ka security mini exercise shɛli n tiɛhi ti ʒiya ni o niŋdi bɛ zaa security n-ku ti niŋ exercise a yi nya o muscles a ni bɔri ni zuɣu maa bi yɛrigi nuu. Zuɣu o daa nyɛla constable m-be Boliga n-yɛrila Apariji ka criminal so daa ti muɣisi ka ti wali mo halli ka zuɣu shee ka ti daa ti be n-kpɛhi criminal nuu ni zuɣu ka ti daa promote from constable n-ti zaŋ o leei sergeant n-ti ti head Mombasa station. Lala criminal maa o yuli n-daa booni Idi Amin. Zɔri n tiɛha bɛ bi yɛl a ni man Idi Amin the general so na ʒini tiri n ninni ka lan beni ni o ti diri fiila ka so wum o. A yɛn ma ninvuɣ so ŋun ʒi a tooni. Bɛ kom n-yɛn ni tiŋgbɔŋ kpatuli. Bia ŋɔ ka yam. A shɛli o pa nobila. Bɛ zaa ni tuhi shɛli. N gba bɔrimi ni n yɛla, eh? Ni tampuli yi kum boli saa, saa n-yɛn pu. Hey! N di bi yɛla ni gbuŋgbuŋ yi lu kpachulli ni yi ŋun ka yɛm n-chɛ ni o ni boli noli. N di bi yɛla m pala bimmɔri so. Mi gba di pun yɛla ni tampuli yi ku m-boli saa, di saa n-yɛn ku. Officer, yin chana dundɔŋ ŋɔ ni maa, yi yɛn yili ŋɔ li lana. Ka ti nyahi ku nyoli ya mi, ka ti nyahi maa nyɔni bɛ maa, ka di yaa ti saɣi ka yi dan bi bɔri ni o zaŋ o nini ŋɔ n-lihi chirigi ya, balle o ti zaŋ o tibili ŋɔ yi. Tuun shɛli din puhiya ka a mali li zaŋdi vuri tiŋgbani ni ŋɔ maa, ka tuun shɛli din vuri tiŋgbani m-bala. Amaŋmaŋ mi ni a ni nya kpam shɛli ŋɔ maa, ti paati ŋɔ maa dahili barika ni ka a nya lala kpamli maa. Ka boli tahili ka lala paati ŋɔ maa dira ka a diri di daanfaani. Ka ti puhi a tuun shɛli ni a tum domin tuun shɛli din tumdi maa di gbarigirila paati maa yaa ka saɣindi di yuli. Domin a yi su zaamani ka lala zaamani maa ka suhudoo ti ka di puuni, di gbarigiri a biɛhigu ni dabisi. Yi su gomdanti ka a ni bɔri gomdanti su maa ka o ti be nam ni ka a nya di kpɛma ka tiŋgbani maa damda, di gbarigiri lala paati maa yaa. Bole tahili ka dayaa ni bɔbi tiŋgbani ŋɔ hali ka ya ŋɔ duɣi ka di ni duɣi duɣiri shɛli ŋɔ ŋun zaɣ bili kaɣibili ŋɔ maa ka bɛ yila ni a kpaŋ maa maŋa n-chɛ ka tiŋ ŋɔ labina ti me gbum ka yaɣiri la ka maai gbum ka shɛhi la ka di nya N yi daŋ ŋun ni wum a damli ni yi kana yili ŋɔ, yi kana maa yi paag o, o zo n-yi. A ʒina ni suhu. Ami. Dayan yɛtɔɣa ti be di puuni ni mɔhi pam. Pirinla ti na bi kpɛhila nuuni zuɣu. Hali di daa paaya ka ti chaŋ ni ti ti gbaagi o ŋahiba. N zaŋ o yina ti ni ti loori ni maa mi ti Dagbaŋ ŋɔ nanim maa yɛtɔɣa. Bɛ be pam ka mi dabba ti ni daa bala bɛ yuwa ti loori maa zaɣisi yiɣisibu ka ti shee maa hali ti gbaya tiŋa m-balim ni o ka o labi nɔŋ ni ka ti yimna nti daai loori maa chaŋ. To daa ni gbaabu zuɣu ka ti zaŋ ɔfisi ŋɔ n-yi Upper Region n-labisina kpe. O daa nyɛla constable bɛ nimaani. Maa mi Idi Amin o ni daa be yiŋɔ ni binshɛɣu. O mini Daya ni zani, o pirigi Daya ni buta. O zuɣu n daa gbaai. Afa, a dihi tabili ni a nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi gbaai Daya ni? N tooi gbaai o. Pirinla, a ʒiya ka n kana, pirinla o ni daa gbaai Idi Amin zuɣu, o daa nyɛla, o daa nyɛla constable m-be Upper Region ka ti zaŋ o na n-ti promote o. N zaŋ o leei sub-station officer n-ti o nyaŋkpala. Ka daa nyaŋkpali polinsi maa puuni so. Ŋun nyɛ kpɛm nyaŋkpala. O ni daa gbaai Idi Amin maa ka ti daa promote o ka ti daa tuhi tooni n-zaŋ o lɛbi kpɛm n-tahi o nyaŋkpala. Din daa shɛli o mini Dayana ni bɛ ni yɛn pali taba, ti nyɛla ŋun yɛn zaŋ Dayana kana bee n-zaŋ o chaŋ ti gbaai ka yi paai gbaai police station. Ti bi suhiri Naawuni ti mi ni a yi nyɛ Dayana zaɣ nɛma. Ti bɔri ti yɛn nyɛla Dayana n-nyɛla o nahingbaŋ bee ka o kpimi doya. Afa, maa yɛn ni a ni tooi gbaai Dayani bee a ni tooi ku Dayani, yɛlimaŋli nyɛla a ni tooi li. Naawuni yi ko ni. N bi bɔri baɣisibu. M bɔrimi ni m baŋ iin bee ihi, a ni tooi gbaai Dayani? N ni tooi gbaai o. To lala ka m bɔra. To amaa n yi dan ni yira, o ni zaŋ lahibali shɛli zaŋ ti ma ni yi kana man zaŋ ti ya m-bɔŋɔ. Ni o ti nya bɛ chira ayi, yini n-dee yi bi zaŋ li n-yihi dayaani dunia, yini n-dee yi bi zaŋ li n-gbaai dayaani ŋ-ŋmahi o nimdi zaŋ niŋ piɛɣu ni zaŋ ʒili bihi ka bɛ ʒiri bɛ ni maa gba zaa pahi bɛ puuni pumpɔŋ zaaha ŋun yi ni fam ni labi yiŋ ti ʒini m-piɛbi saabira ka niŋ haŋkali o ni zaŋ lahabali shɛli zaŋ ti ni n zaŋ tin ya ka yim bala. are under arrest. Okay. Okay, what? Hey! Get up! Get up! Get up! Get up! Oh no! Okay! Okay, what? Hey! You! Go this way! I want that! You too! Go this way!